Oi meus amores, começando mais um vídeo no nosso canal. E você que é novo, caiu de paraquedas no nosso canal, seja bastante bem-vindo. Vá logo se inscrevendo, deixando o like. E você também que não me conhece, prazer, me chamo Ana Carolina. E aqui eu gravo minha rotina, vlogs, faxina, organizações, decorações e muito mais. Espero muito que vocês gostem. E você também que já é do nosso canal, gratidão a todos vocês, gente. Então, gente, não se esqueça de ativar o sininho das notificações, porque toda vez que eu postar um vídeo aqui, vai direto pro seu celular, para você ficar por dentro de todo vídeo que eu postar. E sem demora, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Então, meninas, a casa tá uma bagunça, um chiqueiro, na verdade, né? Acordemos, tava uma zona, reviradeira de lençol, sujo no chão, meu Deus amado. Casa onde tem criança, vocês sabem como é, né, gente? Olha a situação que tava. As crianças fazem a zona, aí lá vai a mãe arrumar, né? Mas é assim mesmo, né? E a gente vai pra luta todos os dias. Coloquei um louvorzinho. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Então, meninas, fiz esse cuscuzinho aí pra gente tomar com o café da manhã. Tava uma delícia, gente. Eu não gravei pra vocês, não deu. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. Took my innocence without an alibi. Smoking gun, you got me on the run. We know that will come. We're out up till dawn, but how can I hide it without an alibi? It's a lover's fight without an alibi. Took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Oh, we're all like monsters, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. Took my innocence without an alibi. Lavei minha geladeira, gente, tava imunda, lavei. Aí tá aqui secando, aí eu botei o negócio ali no chão, depois eu vou tirar dali e vou colocar aqui encaixar, né? Aí as coisas tá em cima da mesa, já lavei a louça, chegou água agora, graças a Deus, tá quase indo embora já de novo. Aí já tá por aqui a baguncinha, né? Tô gravando o vídeo pra vocês, aí eu tive que lavar aqui o chão, foi o jeito. Tava muito suja a geladeira. Então, né, minhas princesas, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado, fiz com bastante carinho. Olha a minha cara de cansada, gente. O dia não tão fácil por aqui não, gente. Tá faltando água quase todo dia. Meu Deus, tá uma situação grave. Sabe, eu tô aqui sentada agora aqui, sentada, descansando um pouco, não me deitei. Tava editando a capa pra vocês, esse vídeo vai cair amanhã. Hoje ele não vai cair, porque ontem eu botei um vídeo novo lá no canal, ele vai cair só amanhã. Então, gente, descansei um pouquinho, né? Pra ver se descansa um pouquinho a cabeça. E olha que eu editei só a capa, ainda vou editar o vídeo ainda. Tô vendo, meu Deus, a hora. Então, gente, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, comenta, compartilha. E até o próximo vídeo, se aquele lá de cima quiser. Que é nosso Deus, né? Então, até o próximo vídeo.